Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин. Тодматске элькун иворъёсын. Шоръёзо ӧнерлы дышетон ужпумъёсты сэрттӥзы-пертчизы та нуналъёсы Приволжск федерал округлэн кенешаз. Оренбурге люкаськылӥзы округысь улосъёслэн кивалтӥсьёссы. Кенешонэ пыриськиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Промышленной предприятиосын модернизация ортчемен валче ӧнерчиос азе лэчытэсь куронъёс пуктӥсько. Соин ик дышетон ужъюртъёс азьын ужпум сылэ кадръёсты дасян бордын ужаны, туала амалъёсты лыдэ басьтыса. Кенешонэ люкаськемъёс Приволжск федерал округе пырись улосъёсын ужъя рынокысь югдурез чакласа потӥзы, озьы ик нимаз предприятиосы ӧнерчиосты дасян, дышетон ужъюртъёслэсь уж азинлыксэс будэтон ужпумъёсты эскеризы. Энергетической юонъёсты кудӟытӥсьёсыныз одӥг радэ пуктыны быгатозы. Кун Думаысь депутатъёс та юонъёсын вузкарантэм сярысь катӵектос дасязы. Но парламентысь тазалыкез утёнъя комитетлэн ёзчиосыз чакламъя, ӵектос тупатъямез кулэ каре на. Угось энергетикъёсты вузкаронниосысь быдтӥд ке, сыӵе ик вамыш лэсьтоно луоз йырез усыкмытӥсь мукет юонъёсын но тамакен. Соин ик шонергес луоз энергетикъёсты курыт юонъёс радэ пыртыны, нош спирто суретъёсын но сурен вузкарон радлык катын юнматэмын ини. Кудӟытӥсь юонъёсты басьтыны уг луы ӝытазе 22 часысен ӵукна 10 часозь. Со сяна, спиртэн суретъёсын вузкарыны лэземын ӧвӧл берпуметӥ чингыли жингыртон нуналэ, нылпиосты утёнъя калыккуспо нуналэ но тодон-валанлэн нуналаз. Кулэстэмын аракыен, сурен вузкарись магазинъёс но. Соосты басьтыны уг луы мувӧйлэсь ваньбур поттӥсь, тазалыклы кышкытлык вайись суретъёсты нуллон-возёнэн вырись предприятиосын, оборонная заводъёсын. Озьы ик вузкарыны лэземын ӧвӧл трос калык люкаськылон интыосын, школаос, нылпи садъёс, эмъяськонниос но спорт учреждениос вӧзын. Нырысетӥ коньывуон толэзьысен Удмуртиын бюджет удысын ужасьёслэн уждунзы будоз. Нырысетӥ паларез ке басьтоно, бюджетникъёслэн шоро-куспо уждунзы 23 сюрс манет котыр луиз. Будысал ке, туж умой луысал. Тани милям, мынам аслам пиналъёсы ӧвӧлы, мыным тырме зарплатае, нош кинлэн пиналъёсыз вань, семьяез, солы со туж ӧжыт. Умой луысал, будысалзы ке трослы. Нырысетӥ коньывуонысен нылпи садысь воспитательёслы, дышетӥсьёслы, эмчиослы уждунзэс 5 процентлы будэтозы. Мийым уждунлэн будэмез шӧдскымон вал, со 20-60 процентлы йылӥз. Озьы ик культура удысын ужасьёс но палэнэ уз кыле. Элькун бюджетын соослы но уждун будэтонлы уксё висъямын. Туннэ Ижкарын арлыдоос понна уж интыосын ярмарка ортчоз. 50, 55 но солэсь трос аресъем муртъёсты возьмало Дзержинский урамысь калыкез уже интыянъя центрын. Ярмаркае лыктэмъёс ужъя рынокын та дырлы югдурен тодматскыны, асьсэлы тупась уж сярысь тодыны, уж ӵектӥсьёсын пумиськыны быгатозы. Отчы пыриськыны мылкыдзэс веразы ини 20 пала предприятиос. Соос 15 сюрслэсь ятыр уж интыос ӵектыны быгатозы. Ужрад ортчытӥське арлыдоослэсь калыккуспо нуналзэс пусъён улсын. Вавож ёросысь устоез нылпи сад выль бияын. 10 ар ӵоже ни ёросын покчиос понна ужась ужъюртъёс куспын вожвылъяськон ортчыто. Тужгес устоез нылпи сад ним басьтон понна трос куронъёс пуктэмын. Юртлэсь вылтуссэ но пушсэ эскерем-чаклам сяна, дунъяло отысь ӧнерчиосты но. Тросгес ке вылӥ категориен воспитательёс, вормыны но луонлыкъёс будо. Нылпиослэсь но быгатонлыкъёссэс лыдэ басьто. Муниципал но ёрос вожвылъяськонъёсын вормонъёссэс эскеро. Но валтӥсез вормон нылпи сад понна со котькуд мылкыд карисез садэ кутон. Очередность ӧвӧл, шуом-а, мар-а, но ар талэсь азьло бадӟым вал очередьмы. Тани усьтӥм, школае усьтӥм группа выль, и очередностьмы милям куэсмиз, шуом-а, мар-а, ӧвӧл но луиз. Пичи Пурга черкогуртын «Кужмо Пурга выжые» фестиваль ортчиз. Со Тылогуртын вордскем но быдэ вуэм Самсонов агай вынъёслы сӥземын вал. Отчы ёросысь кылбурасьёс но крезьгурасьёс пыриськизы. Вераны кулэ, Пичи Пурга калык данъяське тодмо улосчиосыныз. Школаын дышетскись пиналъёс вуыло гожъяськисьёслэн Тылогуртысь музеязы. Лыктӥсь муртлы туж учкымон. Пиналъёслы мынса адӟыны, сьӧрлось лыктэмъёслы. Соослэн ведь улэм интыязы, соослэн лёгиськем, пичи дырысен лёгиськем бервылтӥзы вамыштыны, соослэсь кужым басьтыны. «Элькуновидение» ӵошатсконэ пыриськыны 12 ёрос дась. Туннэ тодмо луоз, кин Алнаш ёрослэсь данзэ утёз. Отын «Ёросовидение» ортчоз. 15 кырӟасьёс но ансамбльёс пӧлысь быръёзы тужгес но устозэ. Вормись «Элькуновидение» пыриськоз. Алнаш ёросысь кырӟасьёсын тодматскиз Вероника Ваулина. Учкы мусоетон, учкы ни шорам, вера ни тон, вера, ку луод мынам. Малы монэ тон юнме исаськод, вера, мусоея, вера, ку мынам луод. Удмурт Тоймобашысь та кырӟась куинь воргоронъёс куиньназы но пӧртэмесь. Алексей — уж бергатӥсь, Семён — гурт возёсысь тракторист, Евгений — гурт клубын ужась. Азьвыл культура юртын воргоронъёслэн бадӟым ансамбльзы вал, нош туннэ трио гинэ. Одӥг ар ӵоже соосты ёросын яратӥзы, ужзылы но кырӟан уг люкеты. Кырӟаса мынам ӟигар люкаське, ӟигары потэ. Ял карисько мон кырӟаса. Тодо, фермерствовать карыны, музъемен ужан со туж секыт, ӝатса бертӥськод, клубе потӥсько, кырӟасько, мылкыд ӝутӥське, и азьланяз опять капчиен ужан мылкыд ӝутӥське. Турттӥсько ми, что колхоз ужез но лэсьтыны, и таиз но медаз кыльы шуыса. Женя сётэ, тӥни та кырӟан сётэ, руч сьӧрын приходится сётыны кырӟанэз. Посевной, ну, со, кызьы шуод ай, отвлекать уг кары, наоборот, кызьы ке но мылкыд ӝутске. Конкурсэ дасяськон рос-прос мынэ. Выль кырӟанлэн авторез Евгений Белкин. Элькуновиденилы нимысьтыз гожтӥз. Таӵе конкурсъёсын кулэ куинь нота, куинь кыл. Калыклы капчигес мед луоз кылыны-валаны сое, вот озьы ик пӧрмиз со. Калык манергес. Асьмеос сыӵеесь простойгес, соин ик милям сыӵе кырӟанъёсмы но мыно кадь. Мукетыз Элькуновидение ӵошатсконэ пыриськыны мылкыд карись Настя Иванова. Нылашлы 17 арес гинэ ай, яратон сярысь кырӟанъёс гожъя. Уг вера, кинлы сӥземын, мон сое уг яратӥськы ни. Ну, яратон адямиез ӝутэ, шуод-а мар, бурдъя, вдохновлять каре, соин ик яратон сярысь гожъяй дыр, гожтӥ дыр нырысетӥ кырӟанме. Алнашысь культура юртын 30-тӥ куарусёнэ ӵошатскон радъяськоз. Куспазы 15 ансамбльёс но кырӟасьёс вожвылъяськозы. Отын быръемын луоз, кин Элькуновидение ӵошатсконын ёрослэсь данзэ утёз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь урамъёсын мынӥсь-ветлӥсьёсты улмоен куноятозы, синпель кузьымъёсын шумпоттозы. Шоркарын туннэ сӥзьыл флешмоб ортчоз. Со сӥземын Вералэн, Надеждалэн, Любовьлэн но Софьялэн кылчин нуналзылы. Та нимъёсын улӥсь нылъёсты шумпотон витe, соосты урамын ик ваче ки кутскыса кырӟан-эктонэн ӟечкылалозы, кузьым сётозы. Флешмоб кутскоз 19 час ӝытазе, ялан ӝуась тыл дорысен. Таин ваньмыз. Ӝытазе иворъёсын сюжетмы котьку сямен эфире потоз 18 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.